disebut asin. Padahal ini ikan ialah tinggal di laut sekian lama. Dikunci yang memani. Iya, di daerah yang asin. Kacanya. Nempel kepada yang asin. Bergaul kepada yang asin. Semakin marah-marah menjadi di Ambon orang bikin masjid, masjidnya di itu om, pakai gaib om, dimasukin TV om. Lihat gak pernah, lihat om? Belum pernah om. Ini keren banget om.